رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436 siinen xasu karaga Jumada al-Ula, lenki alxamsa ŋuro, o wa 28ndi. Miladiya 2015 siinen xo sikka, lenki o wa 18ndi. الدرة الفاخرة في التعليق على منظومة السير إلى الله والدار الآخرة للعلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله. Lenki o wa darsu 10ndindi. Xola da, o ga da baytan kanu benu xara, o wa sagene kunŋa. Allamatu Sa'di ti, سعد الذين تجنبوا سبل الردى وتيمموا لمنازل الرضوان، فهم الذين قد أخلصوا في مشيهم متشرعين بشرعة الإيمان، وهم الذين بنوا منازل سيرهم بين الرجا والخوف لديان، وهم الذين ملأ الإله قلوبهم بوداده ومحبة الرحمن، وهم الذين قد أكثروا من ذكره في السر والإعلان والأحيان. Idan, o xenpere ay ken kota. Hakra yanqanden dangani Allamatu Sa'di ti rahimahullah. ولهذا ke dangani قلت nkenti, yani Sa'di. وهم الذين i ku ɲa ni yemmun ŋa konu la lingintoku. قد أكثروا i ga da gabonden ɲa من ذكره gelli tunkanpin koŋen ŋa. Yerama ti da hinko a ti da gabonden de ɲa ɲa. في السر i da gabonden de ɲa hinkoŋen ŋa gundon di, والإعلان a do bangayen di, والأحيان a do haxatinun di. Ken palle ta'liq, a ti منزلة شريفة. Ken yanqa dingira urgintiya i sere be ga na yanqa di. Ke yanqa dingira حاجة كل إنسان، nusxa ɲugo حاجة كل أحد. Yanbane be su hajun ŋa إليها katta ke yanqa dingira yi, ken ga na lampin ko ŋa yanqa dingira ŋa. بل Allamatu Sa'di ti ay haju me he ضرورته a kaman daruran ŋa, a man toran ŋa إليها katta yi فوق كل حاجة ken ŋa haju be su kammundi. Ken koto da konanda haju nangana kita, a wanna hanan kanga ma kita an toho toro nanga, daruran ni kan nan kagai, anga ma kita saho toro nanga. Idan, Allamatu Sa'di haga ti Allan pinkonge darura ɲani. Yani mumina anga ma kita sawa toro ɲa kinyanga, a kan ɲammo wa gade. Ken palle Allamatu Sa'di ti. فذكر الله, Allan pinkonge nga, هو عمارة الأوقات, ken ni hagatunun kuranden ɲa. Na hagatunun ŋalindi, ti maniya ti Allan pinkonge ŋa. An ga la hannan paxatinun ŋalindi ni kurandi su, ho tanantangi kurandin ti kebe, maganta Allan pinkonge. Qur'anu ni Allan pinkonge ɲe, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, daga na kuncuni maniya Allan pinkonge. Imara ni kan nan kagai, o ti na dingiran cigindi na kura. Dingira duru an ga na sigindi. Walla golle ɲugo, a ɲi lampu nan ken da a sembendi na soro, watini ken na mani, imara. Koy tun kanga ti وعمارة المسجد الحرام. Idan imara ni kan nan kagai kure. إنما يعمر مساجد الله. Idan imara ni ken ɲa. Allan pinkonge ŋa a ken ɲa ni hagatunun kuranden ŋa. أفضل ما تعمر به الأوقات. Hompo siren ŋa i ga hagatunun kurana tay, ken na Allan pinkonge ɲa. A koto siginde ray. Allamatu Sa'di rahimahullah. وبه أي بذكر. Ti Allan pinkonge ke ya, تزول الهموم, hamminu ŋa gilli ti Allan pinkonge ɲa. الهم ken ni bane, هموم ken ni gabun ŋa. والغموم, a do ghamminu. Ghammi, الغم ken na mufradu, غموم ken na gabun ŋa. A do ghamminun ŋa kun xa gilli ti mani Allan pinkonge. والكدرات, nusxa ɲugo ti والمكدرات. A do budandi honun ŋa, budandi honni kan nan kagai mana sunaw, الأحزان, An ga na ɲaxalin noxondu kundu sune ŋa na ra di sasa na mani ɲaana. A budana maxa. A wa an jin ciginten ni ga na hora di a ga budana maxa moxon be. An ke la ɲaana ji siginte ɲa maxa ŋa minni ri da dore la noxondi. A da buda mi ma buda. Walla an ga dala ɲimmen da siginte an ke ŋa i na jungutu na gumen di na nu la noxondi. A da buda maxa ma ma buda maxa. Ji siginte ke be ga ɲa maxa an ta xa maxa. Idan, alkadar ni kan nan xaxay khilafu safi. Xalasiyen ŋa ken co xadi. Naqidu safa, ho xalasinte ken ŋa a tayne, i wa tini kadarat aishuhu, a na ɲa ɲi bireylinŋe ɲa din xa alsunu ɲeme. An ga ɲa bireylinŋe be di ken ɲeme bire ɲa ho tanay, i wa tini kadarat aishuhu, a bire ŋa a bude. A siginte ɲa ɲi nan xaso xo ji siginte moxo, xa sasa bude ladi. I wa tini xa xadi kadarat nafsuhu, ay me ɲa ɲaxalinte ɲa ɲi, xa sune ɲugora di, i wa tini kadarat nafsuhu. Idan alkudurat, a ni kan nan xaxayi, a do bude honu. Ken ɲa nusxa ɲugo ti almukaddirat, bude honu. Bude honu ni kan nan xa yere mana al ahzan, sunaw. Warni an ke ɲaxalinte ke kundi ga na sune go kiɲa ŋa, an ɲaxale ke so a bude na maxa. An ɲa na maxa kitane. Alla ɲa nan coyinta an ɲaxalinte, téléphone jugar na ŋa, an ga na wutu ta ɲe so ŋa illeni. An ga na i dugu tana an do kumeno, i go man xan care. Ko jamu ke ɲeni, jamu ke. Jamu ga ɲa ye so ma illene, jamu ken po do an na sabare kinani. Idan i wa tini ken ɲa da al mukaddirat. Ken ɲa ni, Allamatu Saadi danke dingira gabe Ibn al-Qayyim ni tini al ahzan, sune kunta tini bude hono. Amma Allamatu Saadi kiya gelli honga hubi a ga tigina kamma. Na sabu ɲa sune ni bude honye. A ga na ran pinundi, a na budana maxa. Sahih. Idan, Allamatu Saadi ti ku gilli ti kan nan xaxa lampin konŋe. Walakin sado be ga ce kiɲe ke ŋa ku sikkini kan nan xaxa. Alhumum. O ti ken ni jamu ɲa hammi, ken ni jamu ɲa, a mufradun ni kan nan xaxa alhammu. Ke ya ni hammi. Hammi na kan nan xaxa di lil mustaqbal. Nan pammi kaane dangana. Misale da an na yigo ŋari taxo na, a na hammi i renmen xibaren ŋa. I renmen lagaru ɲaana kan moxo, a renmun lagaru ɲaana kan moxo. Yani hammi na kan nan xaxa di hi be garni. Na ken pilla ga ke ɲaana kan moxo, ke ɲaana kan moxo, i wa tini ke ya dangani hammi. Wati bure. Nda sere ŋari a kama ŋa xanto ɲaɲi. Xa a ga di renmen pammi laga ti renmen ma ɲi sagon ŋa, a lagaru ɲa wutu kitte ɲa doxo lemunu moxo. Doxotor nun ti wati banen ta ga dangi hammindi. Maga fatini, i ɲa wutu kitte ɲa doxo lemine moxo. Idan hammin ni kan nan xaxa hi be garni nan pammi ti ken ŋa. Nke lagaru ɲaana kan moxo, lemmu lagaru ɲaana kan moxo, montongu lagaru ɲaana kan moxo, nan pammi ti ken ŋa, i wa tini ke ya dangani alham. A jamu ni kan nan xaxay alhumum. Idan hammin ni kan nan xaxay hi be garni na ken pilla gan condo me ŋa nan pammi tay. Ahami. Alghumum, o taxan jamu ɲa, mufradun ni kan nan xaxay algham. Ghammun ni kan nan xaxay waqi'u al-insan wa yawmo. Hammin ni kan nan xaxay sere an ga hi be da, da an ga kota be da. Yani, ghammin ni kan nan xaxay lil hal, an ga kota be da. Nan pammi ta lenki moxo ŋa, nke ya ni ke. Nke ga ɲi kundu nan xaso, nke ya ni ke. Nke ya ni ke, n ga daga na yo ke ŋutu soron maxa. Nke ya ni ke, n ga taxunu lantaxa waya sini. Nke ya ni ke, kundu ŋa ɲi ɲimme kandi, n ga lo a se ŋa, an ga kota be di. Watini ke da algham. Arabun xanni. An ga kota be di, an ga haxati be di. Na kumpati ke ŋa, watini ke da algham. Sahih. Warna an na sere go ŋalli ke ŋa, an ta do ho danginte ŋa, an ta do worinte lenki ga moxon be. I ke ya ɲa ke, i ke ya ɲa ha, mbano jonga, i ya ɲa kundu, i ya ɲa kundu. I na ti ke da algham. A jamun ni kan nan xaxay alghumum. An ga soro go de wata wunu nan ti i ke ya ni ke kundu, i ke ga ɲi kundu, i ke ga ɲi kundu. Ken paxatin danga wona lenki ya di. Ke kumpa ya ntan na hana ti go ya. Anta ko, ama tora girindi baka sere me di abada. Sahih. Idan, al-ahzan, o ti ken ɲa ni al-kudurat. Huzn mufrad, ahzan ni mani jam'u. Sunen ni kannan xaxa ya lil madi, ken ŋa ho danginte ɲa da. Hibe ga dangi. Lan toxo taxunu, ke xa ti go dangi ke ɲi kunduwa. Ken ɲi kunduwa. Hibe ga dangi nan cuna ken kamma. Walla ke din kita ke kote, ke ɲa ke kote, i watini ke a dangani alhuzun, sune. Idan i sikkiyani. Sune ni hibe ga dangi nan cuna ti ken. Hammin ni hibe garni na ken pilla ga nan pammi tay. Gammin ni kannan xaxa kumpa an ga kota be. Idan kudu bana be su gana me ɲaŋa i wa mire bonondiniya. Ma Allah ga nan cutun. I sikki sunda me ɲiga. An ga sere ko ŋa la sunana kebe ga dangi lenki jote ŋa kube garni katta kani no kumbane xa gadi. Ay me do lemmu kusu hamminga anke ŋa ma watu ko ŋa tu. Ani me nan ken nan ŋa to anke lanta sahano. Anke nan xa watu no. A hammi. Idan, a hammi, a do mani, a do gammi. Kumpa, son kankan gabe be ngara mugu i na ya xilli gammi ke ya. Walakin a ra ɲaana yigo a xilli hammi ŋa nta ta kungatini kumpa nda kebe. Ha? Son kankan gabe nga ŋalli, i na gammi ke a xilli kumpa ŋa. Walakin a ra ɲaana dingira ɲugo ga i na hammin xiri kumpa ŋa. Yano ku soni kan xanne Allah tini mani hammi, an sere hibe nda danga Allah tini hammi, a ga kota be anga tini hammi, kube garna anga tini hammi, o soni kan xanne nda ona ke a konni. Karsa ay hammi ni kebe gara kita gelli ken cinani. Walla karsa ay hammi ni rem mu ku xibare ɲe. Walla karsa hammi ni lenki kota be ga kamma anga to ku soni kan xanne wa ke su konni. Nka koy kitabun noxondi i heti baneya. Sahih, kitabun noxondi i heti baneya. Alhuzun ken ni kebe ga dangiya. Alhammu kebe garni. Alghammu anga haxati bedi. Ha? Ko kitabun noxo i haqiqan ni kiya. Wadih? Idan o di i mananto arabun xanne ndagani kebe, o soninkan xanne ndagani kebe, o da ken xaxatu. Allamatu Ibn al-Qayyim a da digame ko yere kebe hamminten ŋa ni, walakin sado ga kiɲe ken ŋa, Allamatu Sa'di ti kam moxo, wa bihi ti Allan pinkonŋen ŋa, tazulul humumu, hamminu ŋa gilli taye, na'am. Na hammin girindi bakkano ŋa, na xata bakkano ŋa, a sahare, a saharen tano xo Allan pinkonŋen moxo. Ken tano. Wal ghumumu, a do gamminun xaxa, gamminun ni kannan xaxa ya, an ga kota be di, la sami be ga ŋa ken kota ŋa. Saharen tano ŋa, ga xatana bakkano ŋa, na girindi bakkano ŋa xo Allan pinkonŋen moxo. Wal kudurat, a do bude honu mana suno benu ga dan kita, hinu benu ga dangi saharen tano ŋa ga mungundini diya, an ga laxa hiyene nan danga Allan pinkonŋen di. War nan killu ke toxo i da an ta laxa hiyene. Idan xayinda Allan pinkonŋen ŋa, Allamatu Sa'di ga kunna hanu sikki be hay kene kay. Doxotoron kan ŋa i na mani mera gana ŋa kudi. I gana sere ŋa hammini moxo buru xa handi doxotoron ŋa kebe ɲaana. Ho hana i hande ŋa ne dingira i ko hana nangara kompede hana climatiseur ŋa no ŋa, ŋa jonko xoten tugana. Ken ko saharu ŋa kinna ŋa. Jimmullu ŋa kinna ŋa. I ranta mungundini. I nan xenxendini an ga na bugu du seda warini o. Ha? Ken baxati i na tintanga i ga du masalanu ɲaana, i na telenun ko, i na taxan daga balon katu, a ga na ke ɲa kundu ti ken ŋa mungundini. Ken ni lemine ɲe walla hakara lambunde, ken ni sere sahante ɲe. Ko tana na hakirendi. A ga ra balonu ku da ga hoynu ku kari ko hakati su i warne kadi. I warne. Ha? An docteur lanu ŋa no i ga tun ku be dangani. Docteur ŋa ni ga tun ku be dangani, tabibu nafsi, yonkin docteur no. Ha? I ho gabe xallen ni ke. An ga tin tatina kamanda turunte, kay na ti watte ŋa yonki. I na ti, ti hibe ga dangi nan xaso ti ke ɲa nzuya kamma. Hibe, ke ɲa hay sune ke yo. Ko xase ɲa nzuya kamma. Ma ke hay, ke ɲa hay sune ke. Walla hay mirni i kaniya. Kani ke be garna kita. Ke ɲa hay kene hammi ke ya. Walla na ti lenke a ga moxo be di, ke ɲa ma kati toŋona di, ke ɲa ha kene gammi ke ya. I ko ani sahare tananta ko Allan pinkonŋen ŋa he. An ga na dagi sahare mundu no ko tana an da an paxati ɲi be be. Allamatu Ibn al-Qayyim ti kam moxo a kitaben da Al-Wabilu Sayyib. A ti bal al-ghumumu Xamminun ŋa. والهموم, a do hamminun ŋa. والأحزان, a do sunun ŋa. Ma kanda الكدرات, ken ɲa ken الأحزان. A do sunun ŋa. والضيق, a do lixen ŋa. Allamatu Ibn al-Qayyim ti kan moxo, عقوبات, kunni yangan xatawu ye. عاجلة, yangan xatawu ku benu jengani tunkangi kiɲa i kamannun ŋa gelli duna di. Yangan xata ɲande, an ta tumma ŋa na noxondi, walla sere ŋa na noxondi, an ŋa tunu ken paxati ɲi. An cere ŋa na di. An na yugu xoore ɲa ŋa la, na bugu nan taxu sun kabiranda, nin kollo laga ga wunu, a ga sonkono ti du. Ibn al-Qayyim ti, ونار. Ku sikki du bana mbeni imbe ayi دنيوية, kebe ga ni duna ɲimbe ŋa. وجهنم, jahannaba ni ku sikki su du bana mbe ya, حاضرة, kebe hadarinte ŋa ni, Wabil Sayyib Ibn al-Qayyim da kiyako. Idan ku, ho bure ɲani kuy, xaga ko naxa français ni moxo me nanti danger ɲani. Ho bure ɲani ku sikkiya, idan Ibn al-Qayyim ti yangan xatay je ɲani, duna du ɲimbe ɲani, jahannaba hadarinte ɲani, ke Allah nda saxi kome be kamma. Jamu hede, an ga sirengan ti ho nta hese ata, ama hese de, hoyi. Kebe gayi, kada de ma lampin ko ŋeɲe. Ibn al-Qayyim ti, والإقبال على الله تعالى, jonkoy ŋa Allah subhanahu wa ta'ala kamma. والإنابة إليه, a do dura sage ŋa kattay. والرضا به, a do dunge ŋa tay. وعنه, a do baka maxa. وامتلاء القلب, a do sondomen pakken ŋa. من محبته, gelle Allah xanen ŋa. واللهج, a do laxado xasay ŋa ti dume ŋa. بذكره, tahin kongen ŋa. والفرح, a do ɲaxalen ŋa. والسرور, a do sewon ŋa. بمعرفته, ti Allah subhanahu wa ta'ala tuwaxun ŋa. ثواب, ke ga ni baraji yi, عاجل, Allah ga da kebe jawndi na ke ɲi kome ŋa duna di. Ho hana ke ga ni yangan xate ŋa moxon be de. Allah ga na ku ɲi kome be dangani baraji je ɲani ke. Baraji be ga n xawa kinne qiyaman kota, ho je ɲi wani ke Allah ga di kine gelli duna di. وجنة, arjanna je ɲani ke Allah ga da kina kama ŋa gelli duna di. وعيش, bire sirani ke Allah ga da kina gelli duna di. لا نسبة, dambincoyen nta, لعيش الملوك, tunka ɲugun biren dangani, إليه, katte, البتة, kutiyen ŋa. A ga bire be di, a do tunka ɲugun bire lanta katime. Tunka ɲugun biren ni, bire lixinte ɲa tete ŋa, bire jasante ɲani, a ke ɲani biren ni, bire yine ŋa, bire timmante ŋa, bire ɲaxalinte ŋa. Muminin koni. Tunka ɲugun ŋa musiba be di, ken ni hitanayi. Bani Adama, Allah nta xenqene mangana i ti wunce ŋutu. Are la sorondo maranu ɲana ɲimmendi. Ti kun ŋa nta ngana hibe nda buta na kara ɲin kollanga. Ha? Musiba. Sahih. A ti, وسمعت شيخ الإسلام ابن تيمية قدس الله روحه يقول: إن في الدنيا جنة، من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. من لم يدخلها لم يدخل جنة الآخرة. A ti i da Ibn Taymiya mugu, rahimahullah, a ti ni, إن في الدنيا جنة. A ti ni, sahih, إن في الدنيا جنة, jannata ke na ɲa ismu inna. إن في الدنيا جنة, a ti ni arjanna yogo wa duna di. من لم يدخلها, sere be ga ma ro ken arjanna di, لا يدخل جنة الآخرة, a kaman nta rono laxara arjanna ke di. Ken arjanna ni kan nan xaxayi الإيمان. Lemenan kawo. Lemenan kaxun bane. Ken palle, o li katta Allamatu Saadi digamen ŋa, الهموم والغموم والكدرات لا علاج لها إلا ذكر الله. Jaraden nta ku dangani ma ga nta Allah subhanahu wa ta'ala hinkonŋe. Ken jarado nta no. Jarado su nta ku da ma ga nta Allah subhanahu wa ta'ala hinkonŋe. Haditha no ŋa, haditha kebe ga hille Musnadul Imam Ahmadu di, a do Ibn Hibban, a do Hakimu na da tananga. O na haditha ke xara na ko ya hammin girindini bakka no. حدثنا يزيد، أنبأنا فضيل بن مرزوق، حدثنا أبو سلمة الجهني، عن القاسم بن عبد الرحمن عن أبيه عن عبد الله قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أصاب أحدا قط هم ولا حزن فقال: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو علمته أحدا من خلقك، أو أنزلته في كتابك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني، نسخة وجلاء حزني وذهاب همي، إلا أذهب الله همه وحزنه وأبدله مكانه فرجا، وفي رواية فرحا. قال: فقيل: يا رسول الله، ألا نتعلمها؟ فقال: بلى، ينبغي لمن سمعها أن يتعلمها. Fare sallallahu alaihi wasallam a ti, hammin ta yembane kitta few, wala ti sunen ta yembane kitta, a kama n ga ra ke duwa ŋa koni. Nanti n kama n ke na an ken komeɲe. An komo yugon xa gare ɲugon ɲaani ŋa. An tumbari a garen xa gare ɲugon ɲaani ŋa. Sahih? Yani yaxaren ŋa ni, taban yaxaren xa yi xallen konni. N tanŋe ŋa, ken ŋa tan kitten ŋa. Yani n pinu maranden cuna ko maxa, an ke ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, n tanŋe ŋa tan kitten ŋa. Allah kuten xa ga ken danginte ɲaani n ke de, an ga da ra kute sura kutu ken ŋi n kitta, Allah nta wurunu baka Allah kutun ŋa. An ga ra kiite su ga dabara, an kiiten cuni tonŋu ɲa n ke di. An ga ra kiite su dabara, an min to ɲa noxu baane. Kiite su an ga da ra kutin xibaaren da, a su ni tonŋu ɲa, tonŋunte ɲaana ŋa, telenŋonte ɲaana ŋa. N kama ŋa ɲaagana ti toxo su yi, ken toxo ga n ken danŋani. Ken toxo an ɲimme ga ra du toxo ra ti ken ŋa. Walla ken ga yi hillandi, an ga ra ken tuyindi yembaane gellan komon ŋa. Walla ken toxo an ga ra ken yanqandi an kitaaben di, yani kitaabu su an ga di yanqandi. Walla ken ga he toxo ke an ɲimme ra du toxo ra ten xamma tuyindan kome an ma ro kitaabe di, an ɲimme baane an cugandi ti ken ŋa nanti ken ni n toxo ɲa yi, xa ma koni kome da a ma ro kitaabe di, n kama ŋa ɲaagana ti ku toxonu su ko humanten ŋa. Yani na tawassulu ɲa ti Allah subhanahu wa ta'ala toxonun ŋa, a da maxan kuton ŋa. An na Qur'ana ɲa n ke sondomen mani ya, n sondomen kan miteqqen ŋa. Rabi'a qalbi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ti, yani, ke haditha, Ibn Taymiyyah da ke sharhu, sharhun dambe ya kebe kayfinten ŋa. A ti kan moxo Majmu'ul Fatawa, a ti a ga ra ke ko, a ti الربيع هو المطر. ربيع قلبي, a ti الربيع ni kan nan xaxay, ken ni kan miteqqen ŋa. المنبت, kebe ga ni huntindana ŋa, للربيع, sukkin xayindanŋa. A ti ومنه قوله في الدعاء الاستسقاء: اللهم اسقنا غيثا مغيثا ربيعا مربعا، وهو المطر الوسم الذي يسمو الأرض بالنبات. ومنه قوله: القرآن ربيع للمؤمن، فسأل الله أن يجعله ماء يحيي به قلبه كما يحيي الأرض بالربيع. Idan, rabi'a qalbi, a ni kan nan xaxayi, an na ɲi n condomen kan miteqqen ŋa. Ŋuɲe ŋa na, ŋuɲe kundu kan miteqqe ɲallini na sokken puntinda di na ŋalindi, idan an na Qur'ana xa ɲi n ke xa sondomen ŋa, a mani ya kan miteqqen ŋa. Qur'ana n toxo gujina kamma ni n jidi leminan kaxun ŋa. Qur'ana n toxo gujina kamma ni n xata baka lankuten di. N kama ŋa ɲaagana an na kan miteqqe ɲanqandi n condomen kamma. Sara mi jahammi kan miteqqe na ɲanqanten di, hammi a ɲanqan condomen ŋa. Amma n ten xallen ni jiɲen xa, sondomen xallen ni Qur'anu yayi. I na kitun koni ndangani ni wutu nan gollitiya. Sahih? An ga tu sine ɲimme a taxandinten na naxato ya. Taban Arabu nan xaso i ɲi a taxandin ma tunŋi. Xa wano i wa taxandini naxato xa ga ya. Haxati hanan ni kannan xa ga ya, ken ni ya الشتاء, mulle. Sahih, xawsi ke, haxati hillandin ni kannan xa ga yi الربيع. O hakene haxati be di. I wa tini ke a dangani الربيع, Soninkan xannen ga ba tini sama maɲa. Xa ŋa to haxati ɲille yille ne. Sikkandin ni kannan xa ga yi الصيف, kine. Naxatandin ni kannan xa ga yi الخريف. Min nanti الخروف wa? الخريف, الخروف ni jaxan pade ɲe. Ya wuɲene الخريف. Ke ani xa xo ŋa, sere ga be a xo i na di. A ti na الخروف. خروف ni jaxan pade ɲe. الخريف. Sahih, xa xo. إذن شتاء برد, ken ni mure ɲe. ربيع ken ni زهور, ken paxati ɲe ni, i tunga darni, i tuhugun xa ga karne ken paxati ŋa, i na ti ken ni ربيع, wa ken ɲa haxatindi. Sahih, na wutu mois de mars nun paxati ŋa, nan daga wara avril nun paxati ŋa, ke ani maniya, ke ani ربيع ŋa. Ken palle الصيف, kine nari ken ni حر, tawe ɲana ken di. Ken palle خريف, jaxan pade hede خريف. Ken palle xa xo nari, ماء, ji ɲana ken noxon di. Haxati nun cu ho siren ni kannan xa ga nemandi, المناخ, climat banŋe ŋa, o hay haxati be di, warni, o bugu mullen di, o wa kanta maniya kine ŋa. Sahih, i wa ti ke haxati a da الربيع. إذن, yere الربيع ken kannan xa ga yi, manan peti nanti haxati ke be ga xilla Arabun xannen nanti ربيع. فصل الربيع, manan peti ken ŋa yere, manan ni kannan xa ga yi, Ibn Taymiya ti المطر. Kammi texe. An na Qur'ana ɲa maniya n condomen kammi texen ŋa. ونور صدري, a do n condomen xa ga, yani n gijimmen xa ga noron ŋa. Ibn Taymiya da digame kore kebe gan xora. A ti warni kammi texen ŋa na ri, a ji ŋa na yanqa noqu be, ken dingira hatajini ji ken cabati no, a kudo a na katina ji ke sugu, a na katina gunti honum bugandi, a gan xawa a sagundi no, a na saguno ŋa, i na ri duna hatayi. Nxa noron na hanni kannan xa ga n canqi. A tanda ŋari noron banŋe a ti kan moxo, ونور صدري, gijimme ŋa ken na ɲurwanta dinanta sondomen xa ga yi. Sondomen na munda nda yanqa n cabati no ŋa maxa bugu. Amma noron ni sanke ho ɲa gijimme ɲurwanten xa ni xadi. Yere ŋa ti ونور صدري. A di n gijimmen xa ga noro mana, noro ke na su logo luton maxa toxo a di. Sahih. وجلاء حزني, a di n cunen xa ga girinde. Gella ga na ɲi sune ɲa ga di n ke kita, xa ga xuro ɲa ga di n kita, a na ken girindi bakkano ŋa, a na xasa bakkano ŋa. An na Qur'ana ɲa maniya, n cunen xa ga girindi ko. وذهاب همي, a di n pammin xa ga dagandi ho ŋa, an na ɲa ken. Hammi sugi ŋa, ken pammi di n kita yaxarin xibaare, len xibaare na ŋa kita golɲa lemma di sumpunno, an na Qur'ana ɲa saba a gi n pammin ki dengene. Hammi ŋa na gaban kamma, Qur'ana xara. An ga ŋalla ŋa laxa hene. An da aya dantan to xarata, an ga mungunu do kefe ŋa. Warna an ken pay hiti hitana di kita. An ken pay mirne, warni hillo ana arjanna dunkon xibaare ma, jahannaba dunkon xibaare. Ana arjanna ba dunkon noxo ŋa, ŋa kan, an ga na arjanna dunkon noxo, an ga na tana hari ŋa ɲi kudi. An don na tabe ga me ken ŋa mungundini maniya, an ga ɲi hibe di. Gella ŋa na jahannaba dunkon ɲa xibaare, kanne be garnan condo me ŋa ken ŋa mungundini ke bane ya. Idan kebe hakene ke, ke faren ti kan moxo, a ta a kamanta ken konni, إلا أذهب الله همه, ma Alla ga da hammin denge bakkano ŋa. وحزنه, a da sunen ŋa, ken taxa xoto do, وأبدله, Alla na a haraxu, مكانه, a dingiran ŋa, فرجا, bugura xeya, kebe ga kamma hammi do sunei. Alla na ken girindi bakkano ŋa na bugura xeya dangani, a ga a xeeringa kebe da, a na tirenan kiɲe ken ŋa. A ri riwaya tana, فرحا, Alla na haraxa dangani sewoya. Hammi ke na haraxu sewo ŋa, sune ke na haraxu maniya sewoye ŋa. Ke ga ɲa biran be sahaba ɲugo ti faren dangana alayhi salatu wassalam. Yala an taxa wo kuna ke duwanŋe, o na xara na tuwa, o na tuyindi soron kuttun xaxayi. Ke faren ti namu tonguni ke, an pawlanta yemmen dangana ga namu gana garana tu. Ke faren ɲa digame hakene ke ya. Sahih. Ke haditha be hay kene ke ya, Shu'aib al-Arnaut, Musnad al-Imam Ahmad di, a ti da'if, alam kuntenyene. Nka ay mi gaga Ibn Hibban di, a ti sahih. Muhaddith al-Allama Muhammad Nasiruddin al-Albani, Silsilati Sahiha, a ti ke haditha a sahantenyene. Ken palla kitabe Tawassulun di, a ta sahante ɲa ni koy gara ko ni silsilandi moxon be, i sagena sagande ɲa yemmun kamma ku benu ga ta lampunte ɲa ni. Idan o ku maxa ke haditha a sahante ɲa ni jumlatan wa tafsila. Ke haditha sahante ɲa o ku maxa. Idan al Arnauti kunde ka waranu be digamun pilli gi maxa, a sahante ni doru, a lampunte ni doru, ken ni a ware, amma o ku a dan kana on kamma haditha sahante ɲa ni ke. Idan ke duwanŋe be hakene ka Allamatu Sa'di ma ti, wa bihi tazulul humumu, hamminu ŋa gilli ti Alla mpinkonŋe ŋa, wal ghumumu, a do hamminu ŋa, wal kudurat, a do bude xonu ŋa, nke yaxente ŋa jikki ke moxani. Idan ken ɲa hakene re, ke faren pay ga da ken ɲa ko, duwanŋe ɲugo hay hube ga dingene bakka non. Alla mpinkonŋe ɲa hakene. Alla mpinkonŋe ŋa be ɲaana non ŋa. Yunus alayhi salatu wassalam a ga ɲexen noxondi. Yala hankado sembe an da bugandi non ŋa. An ta kumpa ɲa noxondi. Alla mpinkonŋe. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Adam la samme ŋa da kita hakatin be. A hallena itte ɲiga a di ka gume Hawawu. Adama ni ko, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Idan, hammi ŋa gaban kamma, gammi ŋa gaban kamma, suna ŋa gaban kamma, girindanante ma Alla mpinkonŋe. Sahih. Ho ho ga girindinanda ken ni maniya Alla mpinkonŋe. Idan hammi suga ŋa laxadu xa sakata Alla, Alla mpinkonŋe bane Alla. An ga na taxu na ŋu ken ta girinda, an ga na dulanga ken ta, an ga na waylin xiri. Wil, waylin xiri moxo be ga linŋa ndangani, ma duna ga ngiri kotan be waylin xiri. An ga gonu ŋa li yuwalwilu, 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 a waylin xillita, a waylin xillita. I wali xille do mi balo girindini baka sere mendi wa. Waylin xiri moxo be ga linŋa nda, Alla mpinkonŋe ɲaana a girindini. Kota xore ga ŋa Alla mpinkonŋe ɲaani. Idan hammi, gammi, sunaye, i saharen ni kannan xaxayi, ken ni Alla mpinkonŋe ɲa. Hame kitadi, o n daga do kaneya, ma hatin kiɲe. O n daga do kane, la sak, jawu ma hagu a to n daga. Tunkanti, afan. Allamatu Sa'di ti, a ɲi n daga na tafsir ni. Allamatu Sa'di ti, wa bihi, ti Alla mpinkonŋe ke ya, tahsulul afrahu, ɲaxaliw ŋa kitene ta ke ɲa. Al farah, ke na bane, afrah, ke na gabon ŋa. Ɲaxaliw ŋa kitene ti Alla mpinkonŋe ɲa yi, wal masarratu, a do sew. As-surur ken ni sewyen bane. Masarrat sewyun gabu. Idan ɲaxalun do sewyun kitene ti maniya, Alla mpinkonŋe. An ga na daga mundu gambare ɲa di duna giranŋa. An ga na daga mundu suga ɲa di duna giranŋa. A ga sigon daga masala ray ba doro duna giranŋa. An ga na daga legeranu ɲa duna giranŋa. An ga la hinya, Alla hinya galini awa, Alla hiseno awa, Alla mpinkonŋe. Tunkanti kebe gan tongunta su ya. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Tunkanti yemmu ku benu ga tongundi, i sondomun ŋa maxa fakkati Alla mpinkonŋe ɲa yi. Namu tonguni ti Alla mpinkonŋe ŋa sondomun ŋa maxa fakka. Sondomen nta maxa fakkati hohoy ma ga nta Alla mpinkonŋe. Alla mpinkonŋe bane. Nke na ken konnan dangani. Alla wa wina ɲaxo ŋa katta ma mexen cikko walla mexen naxato an do xaranŋe ŋa me. Lernu hilli be an ga xenxene walla leri bane be an ga xenxene suxuba ŋa ŋa na gira a ɲaxalinte ɲa. A ɲaxalinte ɲa ngilli. An ke nan daga taxa an na telen pay kata har mexen tammu, walla mexen tammu ndo bani. Daga saxu ken palle, illa n ku pendo an ga mirna, an ga na filmu nu do beno ay. Illa ŋa na kara, an ga na gira, an do manta xore ɲangilli xa cutti. Ma gu ren kondi. Anta hakkadi xa. Ha? Anta hakkadi maxa ɲimme tampindi. Sondomen ɲaxalini ti Allanpin ko ŋeɲe, sondomen maxa fakka ti Allanpin ko ŋeɲe. An ga la hannan coya mare ɲaxare Allanpin ko ŋe. Allanpin ko ŋe, a ga koni. An ga la hannan coya, an ga la hannan ɲaxale Allanpin ko ŋe. Nxa ŋa sere go ŋali ken xa kayindini a ti sasa i ɲaxali. Ti da kamene mi gi dimi na mbaga sasa ke ya ɲeme butte more. An da junubu kiɲanduyi. An butte more minna. An da junuba kiɲanduyi, an le an ɲaxo, an tanga ɲintu, an tanga ɲimu mbugu. An tanga tetten cusu ɲa ti huttenŋa, an xa ɲimu ŋa bangene, an nuxunnu ŋa hetene. Alla kunte tumba bunte, an da ke su ɲa kayindenŋa, an tampintella ŋa higa higana. An ke na mani tuma kita. Allanpin ko ŋe hadamaren men na mani kitta, a na ɲaxalen kitta ta bane. Allamatu Saadi ti, wa huwa, Allanpin ko ŋe ŋa, imaratul qulubi, a ke ɲa ni sondomun kuraden ŋa, almukfirati, mukfiratu ni kan nan xaxaya, alkhaliya. I wa tini ardun mukfira, mana ŋuɲa duro hohontano. I wa tini makanun mukfir ay khalin min al-ushbi wan nas. Dingira ŋa na dura gunte sokkentano serentano. I wa tini makanun mukfirin. Ardun mukfiratun, ken ni ŋuɲa duro hohontano ŋa. Mukfirat, ken ni jamu ŋa. Idan sondon dura, wa ken ŋa, imaratul qulubi, a ke ɲa ni sondomun kuraden ŋa, almukfirat, ku benu duraxunten ga ni. Gellan tondomen duraxunten ɲa ga ni, kuren nta noxondi, noron nta noxondi, hohon nta noxondi. Sasa la an kuri awa. O ti kure ni kan nan xaxay, mana non nan curo. Kan ɲa ga ni a kurande ni kan nan xaxay, tere ŋa maxa na taga. Ke a na kure ŋa. Misire ɲa ga ni na Allanpin ko ŋa ɲa noxondi, salle ndo Qur'ana xaranŋe ndo tana. Ke a na kure ŋa. Sondomen kure ni kan nan xaxay, lemanan kaxun na ɲa noxondi. Gellan tondomen duro ɲa ga ni lemanan kaxu ga nta da Alla han kuri awa. Alayka bi dhikrillah. Awan kamma ti Allanpin ko ŋe. Sunnan xallu de, bidan xallu ku do hilla kapin xallu ku hede kunna a hillan duraxundini ya. Hara ga na ɲi ga na ko senun to ɲaga di kunna kutuba kano. A ɲa biran kulli duro ŋa xoni. Amma an na Allanpin ko ku benu ga sahaba ka faren maxa, alayhi salatu wassalam, ku benu ga Qur'anan di, a da ga sahantu ku a mundu. I de punni moxo ma xoto. Xa banu ku i la saminte. An ga ɲa hakkame a kara liŋe, an ga ne durusina, an ga halini a de. Warni i mudo tano antiya. Xa faren xallu ku alayhi salatu wassalam i ne. Sahih. Idan ke ha kene maniya Allanpin ko ŋe a fasongonta xo ɲugo a kene kay kayna ga tindanŋe. Ikhwani, ke a konna ga dangani. Allan xibare sere be ga na la hanga la hila gara munduno an ga kita. Ti Alla duŋe ŋa. Nxa sere be nda la hiduna yiga. An ta kitta. An ta kitta maxa ɲimme tampindi. An ga tanga sere ko ŋali ti duna ga na yi maxa, man na maxa duna. May na maxa di. Har bane. Amma an ga na laxara mundu ti Alla duŋe ŋa, an ga kitta. Abul Faraj As-Sawi, a ken ŋa Fakhru Dawla, Fakhru Dawla ga Fatiha ga timbe, Abul Faraj As-Sawi, a ɲa na Fakhru Dawla sugu, a da koni kun noxondi, a ti, هي الدنيا تقول بملء فيها حذار حذار من بطشي وفتكي. فلا يغرركم مني ابتسام، فقولي مضحك والفعل مبكي. A ta ken ɲa ni dunayi, a wa tini ti raqqen pakkanŋa. Duna, an da i sehenanda, sehene ti laxa hakkanɲe, an ta mullin ke henanda ŋani. A sehenanda ti laxa hakkanɲe, nan marsa. هي الدنيا تقول بملء فيها. A ken ɲa ni duna, a wa tini ti raqqen pakkanŋa. حذار حذار. An du tanga, an du tanga. من بطشي, gelli lagandenŋa. وفتكي, a di njun tankarindenŋa. الفتك ni kan nan xaxa, na laga nan jamban tankari. Watin ke ɲa الفتك. Duna yimme a hakene ke a ga hadamarenmen xilli. Ti raqen pakkanŋa. Andu tanga, andu tanga, min batshi, gellin ke duna lagandenŋa, wa fatki, a di n jambantan karindenŋa. Warni n ke duna, na marsa nan xa, ŋar na lagantan toxono. Ŋa na laga gantan toxono, na n jambadun kariniya. Duna ma sere sura ga gana hinna ŋa nan toxono. A gana ŋalla, a nan kariniya, nan duguta. A ti, "Fala yaghrurkum minni ibtisamun." Muɲe su maxa xa marsa ken ga gillin ke dunay. Sahih. Ari kon moxo tan, yani Ibn Hisham na kon kunda Sharh Suduri Zahab. Amma ari kon moxo tana di, "Wala yaghrurkum husnu ibtisami." N ke muɲe kiti moxo sire ke, duna hay diga mono. N ke muɲe kiti moxo sire ke, ken na maxa ku marsa. Fa qawli mudhikun. N digamen ŋa ken ni soyindana ɲeyi. N digamen ni digallinŋa ɲeyi, ŋa na koni, Alla nta muɲina an coyiniya. Xa hayindi i da duna yamba ko yaxen kane an ga ma soyi. An ga na ri kataganten ŋa, dabarunte karondo fe ŋa ɲimme ga na ŋari, masha Allah. An xalle xa anta wurubane wina di de. An ga na ŋari, ay da ke dabar sa. Manga mugu dan pajunŋa. Ha? I digamen ŋa, ken ŋa soyindana ɲeni. Wal fi'lu mubki. Nxa i gollen ŋa, ken na ŋundine. I ga kebe ɲaana ŋa, an ŋunu a maxa ɲimme tampinde. Idan, duna me digamen ɲa kene ke, shayiru ŋa i na koni. Yere i wa qissa ɲugo sakka ke kamma. I ti, fonnan xaye go ani, yani maxanbane ɲugo, a da yaxare ŋari. Yaxare kebe ga da haqqire ŋutu. Haramparo indo gemmen do ho. A ri kati habay. A ti haba dangani, i da yaxare ŋari, yaxare kebe ga gemmiya. I wa mundana ya. Haben ta dangana a ti ken na non, xa ŋa na yaxare su yaxini, daga ko i ŋa na ŋari hana. Ŋa na ŋa na da ɲaxe gan xawo su an ŋa yaxini. Fonnan kayindi haba daga. Haben ga da yaxare ŋari, a da haben xa haqqire ŋutu. A ti remmen da, a ti ke yaxare be hay kene ke, an xawa sere a maxa, sere ke be, zu khibra. Sere ke be ga ni injen dun ke ŋa, hame ŋa maxa duna dun xibaren di. Ho xawa a maxa, a duna dun xibaren ɲa moxo ŋuntu, ko in geme. Ke yaxaren ta xawa n ke maxa lemmen ke an xawin na ke ya. Lemmen ti ayi, i ke a na yaxare ɲaxi lemmen di haba gaja. I ga gaja, i ti n daga katta dabitu shurta, office ŋa. Police office, i ti n daga katta office ɲugo birondi, ken nan kitina. I ga daga, i ga di moxon ko office ndangani, dabitu ke dangani, ken ti n daga yaxare liti hana. I do yaxare ŋari, ke xa ga da ŋari, a da xa haqqire ŋutu. A ta dangani, a xa kumbe hakene ke, an ken da lemme ke so, a xa do ke yaxare nta xawa. Ken xawa sere a maxa, ke be ga palasi ŋa jamane noxondi, ko in ke a xa kumpe di, n ke me a na ke yaxini. Gajalle muɲa sikko. I ga ga da gajangen kirundi. Haben do lemmen do police kita. Dabitu ke office ke kita. I ti n daga katta ministre ŋa, alwazir. I daga katta ministre ŋa, i da moxon kata kunjuro sikki sunga jado yaxarin bane, sasa ga da yaxare ker. An da ri biran be i na kiten kutu. A gare a da wazirun xaxa, ministre xaxa da xa haqqire ŋutu. A ti dangani a kunjuro sikki be a kene ke a do ken ta xawa. Ken xawa daraja xora gumi a maxa xo in ken ke an xawa na ken ɲaxi. I tanta ɲaana, gajalle muɲana xa toyi. I ti sasa i n daga katta amiru ɲimme. Debe ɲimmanke. I n daga katta amiru ɲimme, ken nan kiti do me naxan. I ga daga amirun xa ga da ŋari, a da amirun xa haqqire ŋutu. Amirun ga da ŋari, a ti ke yaxare nta xawa xa kumpo xo maxa. Ken xawa sere be ga da jamanen cumara, ken xawa ken ɲa maxa. A yi ti amiru, a ra nta toxo maxa, a ɲa na amiru ŋa nxa, a ra nta toxo maxa. Yaxaren ti dangana, a ti sasa bugura xenŋi ke maxa. I ga na dume su bugura xenŋi ke maxa, sere be ga n xawi yaxana, a yaxini mankanŋen ta ŋalla di. I ti dunŋe, hakara labe ga maxa na koni. A ti sasa i hay wurnuwa. I soro karagi murudi ba te sere hana be ndi raga i na yaxi ken. Sahe, sere hana be ndi raga i na yaxi ken. I ti dunŋe tay. Fi'lan, i da wure njonŋa. Yaxaren da wure njonŋa, i xa wata a halle. I ga ba ko sere soro karagi su yere gumbandi. I ga yere gumbandi, yaxaren cigi ni jonkoya. A ti dangani n ke be hakene ke, n ke ni duna ya. Allahu akbar. Allahu akbar. Duna ke be, hadamaren men cuga wurunu daba. Allahu akbar. I ga ra sallen toxono ŋa, na sumen toxono, na Qur'an toxono, na mungu do Allan xibaren cuyi, i ga da batte. Allahu akbar. N ke ni ken duna ya. Allahu akbar. A su wuruni di n batte kunduwa, ma baane be su ga ɲere xaburun noxon di, baanen ti n kitta hadamaren mundi. Allahu akbar. Allahu akbar. A su wurunu kunduwa, ma baane be su ga ɲere xaburun di, baanen ti n kitta, xo a xa ga yere gumba ke di moxon be. Allahu akbar. Xa daga xa na xa lambatten ɲa duna maxa xa marsa, n ke ya ni duna, i n pay ga da ka xa da. Allahu akbar. Idan, ke be hakene ke, haqiqa ke ti ke. Sahih? Haqiqa ke ti nanti sorondo jamane ɲimma ke ŋar ni wuru do yaxare batte, haqiqa ke ti. Walakin misale ɲani i ga ri ti na haqre kini soron. Sahih? An ga na ŋar no ko saharu be nda ti haqiqa n ti n ke tanda haqiqa ke ti ke. Amma misale ɲani i ga haqren kinni hadamaren mu. Sere an nan xawa haqre kitta. Ke duna be hakene ke. Sere su ma ga tana ragi kitten di abada. An do mi seren xa ŋa la ga kalla haqra la go gantey. An do mi ke ŋalli. Koto ga dingira go, go ga se go ti a ti soro ŋa ne kalla. Ay gonu ŋa kalla kampina ŋure. Ay gonu ŋa kalla kamellinte. Ay gonu ŋa nti go ga se maxa diga mella tondi. I wure ko dangan ton dangi. A ti, ay gonu ŋa kalla kampina ŋure, a mana ni kannan xaxay. Sere an ɲaxen noxonte, a war jaxante, an xusanta xa karana, a toxo lemme masare. A tan kara kampina ŋure, nti bu xase maxa digame ke la tondi. Sere su ga da ŋa na kalla, hammi wana na ŋa ke dabarni, watten nan campana ken noxo ɲa da ŋa kalla. Nxa n duguta, n ke ke n pay kallen baane a dugu, an da sere ŋari. N ke ke n duguta golle ju, n pay kallen baane a dugu kita. Hari hibe ga ko ni ra kendi, godo a tete ŋa, ga na moxo be da, ay n kolla ŋa tagen karna. Ma hara ɲimme tampindi. Idan mananta na, a tere moda kampinan ke, sere su ga na kalla hi wana no. Projet wana no. Ken ɲa moxo soronten na maxa. Ŋa ke dabarni, ŋa ke dabarni, ŋa na bako sata. I go hammini na misiden cigindi, i go hammini na xarlan cigindi, i go hammini na kakurumban daga, i go hammini na ɲaximme. Hotana xa hammini, hotana. Amma i hala ŋa dungene, duna na marsa, kalle ŋa ne rna ŋa, an na ɲere gumbandi. An na daga duɲi xaburun noxondi. Hotana ntanke ŋa ŋurnu do duna batte, a ga hesena ŋa ke moxo di. Idan Allan pilli ŋweni kannan xaxay, a ken kitteya. Ana laxara munda Allah subhanahu wa ta'ala fonnan ciraxu nan dangana na kinanga. صحيح. من تقرب إلي بذراع تقربت إليه شبرا، ومن تقرب إلي شبرا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي هرولة أتيته. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala a do hohon ta bana jalla fi ula. Sere be ga na tinto katti ke ya. Maniya siwdi bane la ɲara afan man taqarraba ilayya shibran. Yemme be ga na tinto katti ke ya siwdi bane la ɲara taqarrabtu ilayhi dhira'an. I ke was tinto no katta kama ŋa ti maniya kahila ɲara. An ga na tinto katta Allah subhanahu wa ta'ala sugude la ɲara. Allah subhanahu wa ta'ala tinto no katta ŋa kahila ɲara. Mana an ga na batiye la ɲa, an ga munda an Allah ndungan dangana, an ga arjanna mundana, Allah subhanahu wa ta'ala konnan ciraxu ɲananda, nan ɲira nan dema nan pinna ŋa na junubu yampan dangani, kebe ga mpungu dinanta an ga ra kebe dabari. ومن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا. Sere be ga na tinto katti ke Allah maniya, sogoɲe la ɲara, walla ga na linga ti kahe la ɲara, I ke a tintono katta kama ŋa, kittin banbanŋe la ɲaranŋa. ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. Sere be ga na ri katti ke Allah subhanahu wa ta'ala, a ga terniya, i ke warni katte maniya, juxan juxanaya. Sahih? Mana a kama ŋa na tere katti ke ya, i wa fasanŋontaxu ɲaana a kamandaŋani, ke be ga n xoto a terinde ke ya, a da gara golle ke be dabari. Mana ni ken. A ga na tinto kattay subuli baane, a na tinto kattaŋa kahe. A ga na tinto kattay kahe, a na tinto kattaŋa maniya banbanŋe. A ga na tinto kattay banbanŋe, a ga na raya an ga terniya, a na maniya, a ken na ranke ŋa juxan juxane. Hadithul qudusi. Idan Allah mpi an ga na ke mundo an ga kita. Kite ho ɲani ke ŋa. Amma duna heti kite hoya. Sere be ga duna mundu kusandu la yani. Kite ho a heti ke dunai. An da mundo, amma mundo kite ho heti. Halalin nabure mundo an ga Allah batta moxon be. Nabure linŋen ni kan nan xaxay. An ɲimme dan kure ke, a ga na halalen kita, a ga na i ga, a ga maxa haramen i ga di. An na sage xa da an na golle dabara di, golle be ga ɲaana sabu i nan kiɲa arjanne. Nabure linŋen cuni ke ay. Ɲimme din koy na halale ɲiga, o na kati na Allah batu. Ken palle na sage na arjanna mundu nabure ke noxondi. Nxa gellan ke nga mu a simma na linŋen na na gaben ntaga, walla linŋen na na gaben jawno ŋa a linŋen heti ke ya. Ibn Taymiya ti salaf salih no kuɲanda nabure linŋen tu. I da ɲaxo hare ɲa i haju ŋa na kiɲe na setay. I haju ŋa na kiɲe nabure ŋa no kube na wutu i na ro no. Ko an pare ga ci, nan paju ŋa na kiɲa na setay. I da ɲaxo joxe ɲa, joxe nga maxan kan, nan paju ŋa na kiɲa na ro, nan pajun tuga. A ti salaf salih nan da naburen tu, i da ɲaxo hare walla joxe moxo ɲi. Amma o ku benu ga ma ha, o ku da haso yimme ya. An ga sere ɲini naburen ga be ŋa maxa ranta har du jarno. Har ni yungi ke laga he arantarni. Nabure ɲimme ya moxo, nke an da mundu nan ka huma me. Nke na konto arjanna mundu nu tanke ŋa. Nan ken xanu nan dippa nan ka huma me. Har ɲimme arjanna ke laga nta mundunu. Ko xe fare ŋa ra ko moxo be ko na xa da xe manta lemma, nabure ɲaga nta linŋa danŋa dina nta me nabure. I ti xe fare ke ɲaana kam moxo. O ku dere ko na munda ŋa ne kalla ko tambe an nan naburen curo Allah xibaren do hoyindi. O suni kan nan xa ŋa ne kalla na xen to xalle mum maxa. Xe manta lemmu nabure ɲeni ke ŋa. An ken xalle na ŋa ra kebe i ga walla ŋa ra yetu walla ŋa ra sadaka. Ke an xalle. Kebe an ga toxo i ga taxandi sumunu gumun xallen na kiniya, a soba xallen na taxandi do me, للذكر مثل حظ الأنثيين. Ke tan ken xalle, an xalle ga hetiyani ga na taxandi. An xalle ga hetiyani ga na taxandi. An xalle ŋa ni kebe an da ken ɲiga i ma ken taxandi. Walla an da yitu, walla an da sadaxandu kani. Ken baraje ke ken ta taxandi na a saba do hobe tanen. Sumunu nta baka ken di, ken na ɲa xalle. Idan ikhwani, rebe hakene kay. Allan pinkonŋen ni sahare ɲeyi, ku wattu buru sikki danŋani, hammi, xammi, a do sunay. Saga ken palle, Allan pinkonŋen, a ken ni maniya, a ken ni sababu ayi, a ga sondon durunŋa, a ga kun kurana. Allan pinkonŋen ni sababu ayi xa ga di, a ga mani ɲaana ɲaxalunde sewoye, a ga kellikini sondomo. Idan lenki o ma ho gabe xara, walakin o ga ra kebe xara, na jiki barke wa ɲaana. Allamatu Sa'di ti, وبه, ti Allan pinkonŋen ŋa, تزول الهموم, hamminu ŋa gilli, والغموم, a do xamminu, والكدرات, a do bude honu. Ndali ŋa nda annatil mukaddirat bude ndano, mana sunaw. وبه, ti Allan pinkonŋen ŋa, تحصل الأفراح, ɲaxalu ŋa kitte. والمسرات, a do sewyu. وهو, Allan kannen, Allan pinkonŋen ŋa, عمارة القلوب, a ken ɲa ni sondomun kuranden ŋa, المقفرات الخاليات, ku benu duraxunten ŋa ni. Alla ga na kotarinten koyi, Allamatu Sa'di wa ri na kono danŋani, nanti, an ga na soxandingiran kita sasa na ma ɲaana, an ta itte ɲa lelu na di, walla na soxoden ti hadi, idan arjanna xa, a itte be ga lelu na di, ken na Allan pinkonŋen ɲa. An ga munde siraxu ŋa be nan kita ŋa arjannan kandi. Nke ga na kan xobo sasa, itte ga nta no ŋa, itte mpaso be ga liŋen na ke ɲa ro no ŋa. Mangoro ɲa ga liŋen na ro no ŋa. Biyaki ɲa ga liŋi nda na rono ŋa, itte mpaso be tana ga liŋi na rono ŋa. Idan an xa ga munda, an ŋarjannan ka, itte nan ga ba noxondi, sasa an ga munda na lelu, a lelunu gelli duna. Kan nan ni ken xaxayi, an lampin kon. Sahih, ko tarinten da warini ken koni, nalla koni xaxari nanti soroncu ga da me sama, kono ɲa hirindano ŋa, an lampin kon ŋa. A su ga da me sama, kono ɲa hirindano ŋa, an lampin kon ŋa nu ɲa ɲa hirindano. Allah gana ko tarinten dar sun koy, jam do laga hiyadi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.